Rahman ya Rahman ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن. Projeyekê gelekê cihê xwe de ye, êkê ji mifayê vî projeyê welê diketin ku genc û lawê me berê wî ji xirabiya wergeriyêtin û bi zifrê te rêka Xwedê û pêxemberan. Merama min ew bû ku ecrek bûm bête nivîsîn ji layê Xwedayê mezin ve û her wisa heke çûna geştekê bo mala Xwedê jî derkevîtin gelek baş e. Hêvî dikin ev proje her berdewam bin çimkî mifayekê gelekê mezin yê heyî mifayê digehîte hemî texêt civakî. Ji gencan bigire ev dê fayde lê ketin her bo qonaxa waya xwendinê li qutabxanê jî bi zimanê erebî dê zîrek bin û her wisa ecrê axiretê jî dê gehîtin û daxwaza serkeftinê bo hemî beşdarbûya dikin. Rastî hestekê gelek gelekê xweş e mirov bînî xelk kom kom berev dînê Xwedê vê têt û hez dînê Xwedê diket wellezîne amenû eşeddu hubben lillah ev e wê bo me digehînîtin ku çend dijatiya dînê Xwedê bête kirin û dijatiya Îslamê bête kirin Îslam berfirehtir bît û hêztir dibîtin ev e ew soz e ewa Xwedê dayî înna nehnu nezzelne zîkra we înna lehu lehafizûn. Ev roj roja cum'e pîroztirîn roj. Rêkeftê çarê 4444 ê mişextî devera Akrê nêzîkî 400 kesa beşdar bûn ji berkirina Sûreta Er-Rehman û tefsîra wê. Ji dil û can spasiya wan kes û layanatkeyn ev ê vî projeyê rabîn. Taybet Rêxirawa Qutabiyên Kurdistanê. Xwedê xêra hemiya binivîsît. ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن. Em pê xweşhalî nav rol bajêrê Akrê em pişikdar bûn li proje Mîhat yê ji berkirina Sûret Rehman ku seranserî Kurdistanê 33,000 kesa beşdarî tê kiriye û her wiha li dervey welatî li Brîtanya û Fînlanda jî. Ev rok em her wekî hemî bajêra li Akrê nêzîkî 400 kesa em pişikdar bûn li vê ezmûnê de em pê xweşhal bûn. İnşallah bo projeke dî dahatî inşallah dê zêdetir keyn û herçende mawê wê berkurd bû li agahdarkirina hawlatiya inşallah vê helê vê carê dê ziyatir pişikdar tê dakin inşallah dawa serkeftinê ji bo hemî qutabiyat xwazî. لله لله يهفو آملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان رحمن يا رحمن. يا ربي خدي تشتو هر زيدا بينو و سرکفتی بن ایشالله ام حسکین آکرج همی گاوی وکی همی جا هر سرکفتی بن ایشالله ام حسکن فروجه ره بنو و سرکفتی بن ایشالله. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل من رب العرش دليل للعالم والإنسان. گنجت ما یه طاریاتیه دا یه برف طاریاتیه بچن اگر کسک نبی دست و بگیرید او ده برزه بن بیجا او ده محتاجن کسک هبی دست و بگیرید باشترین ریک قرآنه اما قرآن دست ایکو دو بگیرید چونکه قرآن یا تمامه همه ریکت باش نیشامده گلک خوش ریکن و پتر حاجه کرن و زیادتر لید هید چونکه دیاریت واجی جیگرتینه و دیاریت واجی هر یعنی او ریکه یا خود تعالی حاجت کرد و هر یعنی پتر قرآن بر واشرین بیتن چونکه همی گاوا حماس بو مروی چه بید دمشتی بریکانه بید اوه هما ریکه که تو مثلا بخلاتا ابخو همتا مروی یا برزه و جبر حاجه کرنا مروی بو خود تعالی کلامي وی البر مروی شرینتر و صاناهیتر لیده. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن. واسق حياتي قرآن. بسیار gelek efsane hebûn. Min bersiv jê dan. Hemî bersivê min derest bûn sêda. Dema xwe Qur'anê ji ber kirîn, Qur'ana pîroz, Surat Rahman û min xwe tefsîr jî gotîn seyda. Tefsîra efsane hebû ew Tehsîn Îbrahîm Doskî bû min dixwend. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان.